Jak, mau beli setrikaan nggak? Tadi udah ditawarin sama si Tisna. Olo-olo, si Tisna udah nawarin setrikaan ini sama Bang Ojak? Iya. Terus gimana tuh Bang Ojak, mau beli nggak? Masih belum kepikiran buat beli setrikaan, Podi. Nggak usah bayar, Bang. Lo kagak suka terima uang dari gua? Bukan begitu, Bang. Ambil. Makasih, Bang. Lo udah nyampe, Din? Ada apaannya? Nih, lo anterin ke Ratna. Mesti nyampe. Awas kalau kagak nyampe. Cuy, kalau kamu nggak apa-apa aku balik dulu ya, cuy. John. Lu mau nolongin gua nggak? Tolong apaan, cuy? Tapi lu mau kan nolongin gua? Ya mau, tapi tolongnya apaan dulu? Tolongin gua, beliin gua asinan Betawi. Gua lagi pengen makan asinan yang seger sama pedes. Ya cuy, aku nggak tahu di mana harus beli asinan Betawi. Nanya, John. Nanya sama siapa? Nanya sama orang, Sujono. Masa lu nanya sama kucing? Kalau nanya sama kucing jawabnya meong gitu kali ya cuy. Duitnya dong. Mas Pur. Toprak satu, Bang. Siap, Mas. Pur, gua denger lu kemarin nganterin Mimin ke dokter. Iya. Mimin sakit apaan? Nggak sakit apa-apaan. Kagak sakit apa-apaan, kenapa dibawa ke dokter? Mimin emang nggak sakit apa-apaan, tapi kucingnya Mimin yang sakit. Makanya dibawa ke dokter hewan. Lo kagak sekalian berobat? Dokter hewan! Ojek, Bang. Botis. Tadi ada penumpang, saya yang nganterin. Masa sekarang saya lagi, Jak? Lu nggak mau? Ya mau tuh. Udah nggak jadi dah. Nggak jadi gimana? Gua aja nganterin. Masya Allah. Ya. Ada. Monggo Mas Pur, topraknya. Om Mimin baik banget ya sama piaraan. Sampai segala kucing sakit dibawa ke dokter. Ya iyalah, emang lo. Bini lo sakit, lo diemin. Enak aja lu, Det. Bener kan? Ya enggak lah. Masa orang sakit gue diemin. Kalau bini gue sakit, gue siapa yang masakin? Kamu ngapain kesini? Emang nggak boleh, cuy. Boleh, tapi nggak boleh duduk. Aku mau nanya, cuy. Nanya apa? Kamu tahu nggak yang jualan asinan Betawi? Kamu mau beli asinan Betawi? Bukan buat aku, cuy. Terus buat siapa? Mimin, katanya pengen makan yang seger sama yang... Kamu mau tahu tempatnya? Mau. Yakin? Yakin. Tapi maaf, John. Saya nggak tahu. Bang. Ini, Mas. Ini menunya, Mas. Pur, kucingnya si Mimin gimana? Tahu. Lo kagak nanya sama si Mimin? Kan pangkalannya beda. Tadi gue nanya Jono, katanya Mimin lagi nggak narik. Kenapa? Nggak tahu. Wah, pas kalau gitu Mas Pur. Mas Pur jenguk aja. Masuk siapa? Jenguk kucingnya si Mimin. Pak Haji, kopi satu dong. Iya. Gua kirain siapa lu, Pik? Alah, gitu aja bang, gua udah lupa. Iya. Gua kagak lupa, Pik. Lu kagak kerja? Ini baru pulang, Pak Haji. Iya. Kerja lu kagak diem di kantor sih ya. Ya itu dia. Lagian juga kalau kerja saya diam di kantor, ntar yang kesini siapa? Iya. Bener juga lu. Iya. Jangan lupa kopi nyatu. Iya, kagak, gua kagak lupa. Pahit ya? Iya. Pur, kamu tahu nggak tempat yang jual asinan Betawi? Lu pengen makan asinan Betawi? Bukan buat saya, Pur. Buat siapa? Anu, itu si Mimin. Mimin kesini? Enggak. Kok lu tahu kalau si Mimin pengen asinan Betawi? Gini ceritanya, Pur. Tadi teh si Jono kesini, terus nanyain ke saya tempat yang jual asinan Betawi. Katanya dia disuruh Mimin nyari asinan Betawi. Gue nggak tahu, Tis. Udah ngomong panjang lebar sambil ketakutan, taunya nggak tahu juga. Ngomong apa lu? Enggak ngomong apa-apa. Alah, tadi gerenengan gitu kok. Saya tadi cuma bisik-bisik, Pur. Udah ngomong panjang lebar sambil ketakutan, taunya nggak tahu juga. Oh. Hah? Wih, ngopi, John? Enggak, cuy. Iya. John, kalau lu kagak ngopi, mau ngapain lu kemari? Aku mau nanya, Pak Haji. Iya, nanya apaan? Pak Haji tahu nggak yang jualan asinan Betawi? Iya. Dulu ada yang deket sini yang jualan asinan Betawi. Kalau sekarang? Ya sekarang orangnya kan udah almarhum, udah meninggal. Kalau yang belum meninggal, belum almarhum, kira-kira yang jualan asinan Betawi di mana ya, Pak Haji? Iya. Kalau itu sih gua kagak tahu. Kamu tahu nggak, cuy? Iya. Sama. Kenapa? Mundur. Kemana? Stop. Itu rumah saya. Assalamualaikum, Ode. Assalamualaikum. Salam. Ulu, Pak Haji tumben sendirian. Iya, ke rumah si Naim yuk. Sebentar ya. Ini Ji, sebelum kita jalan, saya mau nawarin istrikaan, mau beli nggak? Nah, itu kan yang lu beli kemarin. Iya, tapi nggak bisa dipakai, Ji. Istrikaan yang lama udah diservis sama si Entis. Ya, ntar gue tanya ke Jody dulu ya. Hayu atuh jalan. Tapi saya mau nawarin sama si Babe, siapa tahu si Babe mau beli. Lah, lu nawarin gue duluan. Ulu, Ji, saya sama siapa aja yang jadi atuh yang duluan. Oh, gitu. Assalamualaikum. Salam, salam. Pak Haji, kopi satu dong. Iya, sebentar ya. Mau tau yang jual ini nggak? Asinan Betawi. Emang mau ngopi mau beli? Kagak. Ya, terus ngapain nanyain asinan Betawi? Si Yono yang mau beli. Emang Jono kemana, Bang? Kagak ada. Din, mau kemana lu? Ke depan. Ke depan mana? Ya, ke depan aja, Jak. Mau bareng sama gua? Kagak usah. Kenapa? Gua mau jalan kaki aja. Lu mau kemana, Jak? Biasa, Pak Haji, Pangkalan. Ojak, mau beli setrikaan nggak? Tadi udah ditawarin sama si Tisna. Olo, si Tisna udah nawarin setrikaan ini sama Bang Ojak. Iya. Terus gimana tuh Bang Ojak, mau beli nggak? Masih belum kepikiran buat beli setrikaan, Pak Odi. Kamu tahu nggak tempat yang jual asinan Betawi? Lo mau beli asinan? Bukan si Tisna, Jak. Tapi si Jono lagi nyari nasi.